zelatu de guinda, 24kin Traoré. El Levante Unión Deportiva ha realizado el tercer cambio. La jugadora número 8 va